Saib nyuj sim nrau nyob rau Phoos Xab Aj ne, ob tug nyuj ej nyob rau peb lub zos Phoos Xab Aj ne. Kub ntev tag tag, kub zoo nkauj tag tag ne tus no. Cuag puab cab li lus has xwb ne. Saib ne, tab tom yuav tso tam sim no ntag ne. Nyuj kub zoo nkauj ces kawg no na. Sib phim kawg kag ob tug nyuj no. Tso kag ntag na. Ua si. Nrau xwb xwb na khub nuav. Nrau kag, nrau kag, ua yau, ua nplua zog tso sawv ntxuv. Ke ntag na. Nrau kag ntag na. Ua yau. Yog txaus ntshai qhov no lawm. Ua yau. Twv tam sim laib kawg. Ces tshuav ob leeg twb tsis tau haus, nplag nplias ntau dlho. Nui, nws tuaj dlig zog na yom. Ho nkawd twb twb kom caj qwb lawm sub las. Nui. Plaub txawg lug ob kab. Ua yau, ua yau. Kub raug nkaus los xwm tug no. Thaij cov kub no tsis raug. Ua yau. Ua yau, ua yau. Xis sab ntxhis tab sis muab sab ntxhis rau qaab kub xwb. Tod xis sab los kub. Ua yus, ua yus, ua yus, ces rov qab mus rho dlawg xwb lauj. Ua yus, raug pog kub los. Raug pog kub yawg. Nyob tus no ntshe sib phim tas tas, ob tug nyuj no.